No kasta, agawit kan dito Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yu. Taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarkan ka, taiso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agkait, anyangal daw ti sangpot mo dito Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon tita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabaro talaga ni Alvin nga anak may. Para ken kalaeng. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wen, para ken kalaeng ni Alvin, ana. No sumangpeten ni ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kuana. Sapay dakkel agatad din na utang takin kuana. Kasano asingiran na ta, kat agbalin to na manugang ta. Ha? Kursonada na di anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agarem. Iso nga awang pay nubya na. Kay kuna naman nga danubya na. Kun kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatsumot. Ay kat mayat ano din ang pabayadan ti utang ta, bakay? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tansingirin. Kayat ka na yamam mo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo may isang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin. Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. Agyaman nak iti day tapanagayat, Alvin. Ay ayaten ka mat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige. Ngam, kasla mabuti nga, Alvin. Amangan no sandak akayat aparaken ka. Saan man? Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yamam mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, nana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sana ka mangrabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumrag kayon. Tay nak ituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka ni ispi. Alvin. Di kagbabain. Tabumalay kan tumutin dito eh. Ipababalay mo, wan? Wan, Alvin. Anya mo day nga anak tan lakay. Dilakad na kapili mo tinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti narem na. Nanang, tatang, anya teraramidan nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siyak, sa anak pa'y mo't amabisay. Mangan kayaw. Sumaruno kami taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat nispi para kanyak. Ngam pangasiyo Tadiyo kumamot iparupa launa itinubyak ti diyo panangayat kenkwana. Nagado amabalin mo nga arman dita. Ngamapi aday jay pa babae. Anyalat sa dagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Nuuna ti asawaam. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatek nispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay malyak. Oray siya. Diyak kaya katawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kadatayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armam. Jay bak nang agayam ko ijabraud. Ni Ana. Balasang pa day jay. Diyak kayat day jay, nanang. Anyat di mo pangayatan kenkwana. Kit ado ti kwarta day jay agayam ni nanang mo. Ay basta diyak kayat, tatang.
Ni Ispi ti ay ayatag. Iso ti kalay sa. Aniya! Aniya! Pasensya ka ni ti impakita dananang kintatang ko kin ka. Ispi, Oh, apay nga rod nga agluwa ka. mababayinak lang amin kin ka. Kun masyanak kin ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin kin ka. Okay lang kanyak, Alvin. Sakbay ang nagawid tayo di balayo. Sinagana akong day ta reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbaya. Ispi, Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro ti agsaad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. wen, saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Agyaman ak Ispi Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Albeng. Anya, tatang, kayat mintag simpakin Ispi. Anya nga minti kinayat mo iti dayja babae aya. Naimbag kumano baknang. Baknang aya daya babay, Albeng. Saan tatang? Mutlagayam. Mapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi akayat dayja babae para kan ka Alben. Tandaan am dayta. Agtaraytan Ispi. Anya, amang ano ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si Katipilyag. Agyaman nak, Alvin. Ngam di agtaray. Amang ano dakdakis ti mapasamak no aramidan tatikasta. Sige. Basta din natang aruden. Anya, Adan nakam ko. Iso asaan arumbang tar aramiden dagiti dadakkel ko. Diyak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rot ang makapagkasarta? Kat saan mo't akayat dananang kintatang ko. Isungag din natalatan Ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pa'y ladya anak mau. Bakay? Ay na, awanan. Nagdanadan ijang una ano biyan na. Ha? Nagabangda ka no ijay ili iti pag nagdandala kay. Anya? Talaga natangkay ti ulo na dyan anak mau. Mangibabain? Ay, masuronak nga rod. Surutan tantuman di anak ta. Amom nga rot tayang da? Wan, intad tigayam na ti address da ijay ili. Isumot la sana nagawid iti kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nanditoy. Ta nagtalaw gaya man. Anya? Napanen nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubdi nga ta ni Alvin? Apay nga ta. Adan samot na lipatan na. Umayan, mabitlaan. Ayan ti anak ko. Ayan niya Alben. Kuha, napanen nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakin na kamay. Sige, sumrek kayo, tata. Ala, mami nakawis mo ta pumanaw kan ditoy, espay. Way, alam amin ay nakagawaam ditoy. Na pumanaw kan. Pasensya ka na, di na kami kumagurgurain. Madang amin sa balay, apangyasawaan may iti anak may. Anya. Wan, iso alading itin mi Hangam na saysaya at no panawa mo anak may. Tadi da kamot lasardangan ariribukan, no di mo sinaan ni Alben. Nana, adan na pasamak iti nagbaitan mi iti anak iyo. Kahit, anya kumanuad da. Apay, iti kasta kinabasit mo, agsikog ka nga ta. Alan, ako kusem amin ay nakagawaam. Ta pumanaw kan. Kud pangasay, di ka nagpakpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay. Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na.
Asaan kayo nga agbagay? Isa pimanawin. Sa pulag tinubyak, nanang. Bye-bye, amon. Ah, Inala na nga ron amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang pailaay. diyak ngamin makontak ti cellphone na. Di mo't adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ijay lugar da, nanang. Ay saanay? Apayaya di mo amo ti sao, Alvin. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsagana kakit de. Na mabiitan ti isa sangpot ni Ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, nana. Nana. Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanyak. Wano. Ana ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Aha. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, nana? Alakit din. Awatam mon. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, adayta. Wow! Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, nana. Di kag babain. Kan, wan gayam. Kayat mo ti motorsiklo? Gumatang tayo ti motorsiklo. Ha? Kwa? Saan? Ay na, mabain la day ta. Ha? Kaya't nakaday, Ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan amatagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, at ti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman Ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangar aramido nyo, nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay ka matan, anak ko. Apay nga mingimutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasing pumut ni Ana. Kanada mabalin na itipihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon, asikasunyo la kanun tinegosyo na. Dua kayo amang imanihar. Alan anak ko, agpagpakaasiak, dakkel ti utang mi kankwana. Iso please, umanugot kan. Jay lugan ni Ana ti simbangpet. Kita man ni nagpintas ti lugan na ni. No asawam ni Ana, kukuam tunday talugan. Saling! Umay nagtulungan, taadutin sangput ko. Umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita. Kaya't ko ti agkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay nururay ka. Ngam di ka simmang pahit. Pinanawan na ka di ka man lang nagpakada kanyak. Awan amo ka nagbasulakin ka. Ngam no apay basta ibati naklatan. Iso apasensyakan, Ispi. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaman tem manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Inton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana. Apaya taptapaya ti ulom. Nagsakit ti ulo, Ana.
Jak la kayat nga ibagakin ka. Apay, Jak mo. Masansan ti panagsakit ti ulok. Grabe ti sakit na ita. anya, tinasayaat, ipan ka iti doktor, mabit laang, isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta, saleng? Lakay, adda ka no tumor iti utak ni Alvin. At kahit kasanon ti kasarda ita. Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maupera di anak ta. Umay kami mahan, ana. Kumusta ni Alvin, ana? Kasjay, barigatan lata, manipod na opera, simabalin ti attitude na. Anya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak yo. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Diyak mo. Aday wandak. Di kayo mo, ama mo. Apay nga akas tamot tinti bagbagaham, anak ko. Saan kayo ama mo? Saan kayo ama mo? Kastan ti Jarna, manipod na opera. Ngam agsublin tumatla ka no ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan ti kasta na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti agas mo, Alvin. Umay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di naksagitan. Purangan! Ay na, di mo pagsawan iti kasta ni Ana, Asawam ni Ana. Ay. Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga, mamo? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan daw dito. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan aklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat, Alvin. Kinasayaat. Itulod kalaangan iya balayo. Ankan amaanusan nga si kaswan. Lading itag, ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Iso asublatan yun. Anya? Di kay matanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, saan kami pa'y matanag kasara iti anak yo? Alakat, ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi diti balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Sika? Masikog ka? Wan, tata. Agpakpakaasya. Palubusan dak kumamang sarong karkin ni Alvin. Nadamag ko ti panagsakit na. Isungaing karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Albert. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Alvin, agpaimbag ka kuma. Mga anak man, mabisinak. Mabit lang Inak mga lady ka nam iji kusina. Ayan ni Ispay, bakit? At ta ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wan nga, Rod. Kat naibaga na ni Alvin ti ama ti sikog na. Ay,
Nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wen, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ni Alben. Isu nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Jak amo paliiwan ta No kasta, pag naudan ta payla dito'y ni SP. Kit kapilitan takayat naman nga si kasuwan ti anak ta. Aday ta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag kawan. Tani, dumakdakalan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amom, SP. Manipod dimdan ka. Kasla simmaranta ni Alvin. Ininutan ti pa nagimpag na. Nana. Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Ken pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabais. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga. Kapo iti panagtagtag ibasit may kan ka inay. Pagbababawihan mi, SP. Awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ilak? Asikaswak ni Alvin. Ay ayatag ti anak yu, Nana, Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, Wen. Tani, dandanin ti panagpas ngay ko. Wen, SP. Agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Di ka mang tagibasit, Marigatan akon nga agbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may. Sikaman. Agsapulaklangan iti sabali a panggedak iti lugar may. Kabaulakmet ti agtrabaho iti construction. Maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ta dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naadan ta iti lugar yo. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaid ta pailaan ka dakwada Lakay. Day ta ti pangedeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangan iti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayo, kanakan. Nabayag mat apanawan ti panagtali na udyaw jay Bagyaw. Uwanan tay, agpagpakaasi ak makipagnaid kami palang kini Feli nga asawak dito'y balayaw? Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman aklaunay, antilinay. Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni di asawak. Mala mabit lang araw, ta inak agluto iti kanan niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman aklaunay, antilinay. Dukas ta si Mangpet Dabong kenti asawa na dito lugar tayo kabagais. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung aming no agabang da ijay Bagyaw. Isu nga imbaitan a dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro di jay balay kabagais ta nakman kita ni Baong akaanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalat ta.
Ingkamot iliwan ajay ka nakanta. Ay, wan ta na bayag a panawan, ajak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabong, kanakan. Kastak magkang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, slim makay mo't na taon, Nagado tao bang kaon? Sana madlawalim makay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw, di kaing ingas kao. Kahit awan ka di pa'y ti anak yaw ken ni Filay. Ay, awan pa, Uncle. Anya? Siyak ti adda parikot na, Uncle. Isong aging gayt, ha? Awan pa'y lang ti anak mi? Ay, kat makabukal kay tulata, baraw. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, wen gayam, no kasapulan nyo titulong kao, umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na, Uncle Siano. Di kayak babay ni ti asawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag kao, damad latamakan ko Uncle, adaw ti mulak anak natay nga di bangkag kao. No, kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkailat na mga alay di bangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito'y? Gaputa adumot iti dangkel Sianaw. Kan makipangpangan tamot dito'y balay ni Antilyo na yun. Kababain, Lakay. Mangnamnama talatan kadakwada. Anya kumangit ipagbainam, kat kakabsat mo't da di tatangko da Antilyo na yun kanang Sianaw. Uray pa'y. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antilyo ning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dila ang bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak. At damot pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim ni ti likudan ti balay Uncle Sianaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatanggap po ta. At damot kan di bangkag ko asok-sukay. Kaslamayat amulaan ti balay Uncle Sianaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kayat ko asawan ng Kyle, no mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total, bakantimot day taalutim ang Kyle. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita, di agpatakderak. Ay, sana parekot na ita baraw. Mayatak lata. Patakderami di kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman na Uncle Sianaw. Wan, kahit kau. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman na Uncle. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramata iti kalapaw kau. Agaramid mat gaya man ni Bong iti kalapaw ijay likodan ti balay mau kabagis Sianaw. Wan, kabagays. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugot aklatan at awan mo't sabsabalay. Kaanakan tama. Sabagay mo't di kabagays. May mayatay no dabukod da pagtaingan iti asawa na atap no marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laeng. Ay kutuan sana balay. Tanalaing mo't karpintero ni Bong. Amuna tar-aramiden na. Wen kabagays, sa may sa nabayagan bakante na jay alutay. Nagsamagpaikid din ata, jak maruruutan, jak madaldalusan. Ang mga no pagumukan pa ikati ulagin Mala, nasayat mat nga raw, no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si Mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Jay matarak ti gatgatangan ni Bong,
Imbes ko maasidaon no bagas. Ayun na yan. Yak mo kastagayam ka ba, guys? Di mo amo tadi mo met ida mabambantayan. Nalaing met gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusen na jay may sa ateng ngadan. Anya! Kasladanom nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun aganges. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, baong barawk. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang kalsyanaw. Mabalin min apag naidan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudain. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kal, nagtinulong kami nga gasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya, tilang parekot ang kal. Awan ti kuryente may. Ay, huwag ngagpaisaw. Ay, kaano sa inyo pa ilang tiyagsilaw iti lampara Tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang kal. Ay, huwag gayam. Pabuludan dakman pa ilang iti bagas yaw. Isublik mo't ladagaw sa paman na makasapulak iti panggadak ang kal. Ay, huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagas yaw nga gasawa. Agyaman Uncle Siano. Kanayon mat nga awan di tabalay da ni Baong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays? No kasta, at dan trabaho ni Baong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder a balay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mat nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimangpet, Uncle Siano? Ay, malimang. Ang hindi pa nagawain. Ay, sigurado anabartek manin no sumangpet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y iji bagyo. Kastagayam. Itala nga namwak na itaa. Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak ni sweldo na. Uncle. Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Baong. Igatang na iti arak, ti matgadan na. Nagalasan. Isagan akong dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak to umatan ni Jay. Psst. Psst. Ha? Asino yung mga sit kanyak? At damo nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man ni Daw. Ha? Nagbastusin ni Baong. Iso magayam ti mang sit kanyak. Umasidag ka ni Di Kunak! Tiyawanan ba'y na Baong? Paiman? Awan mo tayong tinisrespetom kanyak, Baong. Awan babayin mo Sigala kay kunkunam latamot ng kanyak. Relax! Di ka din akong ungat, Uncle Siano. Kastagayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpat ka. Pasensya ka, Uncle Siano, Lambing ko lang kang kadita. Panyalambing nga sasawab. Kuangkal, dumawat ako may ti pulutan. Naibos nga nandiyan pulutan ka. Sinalbag ka. Siyak payasan nga inomiti arak ti pagdawata mi ti pulutan. Maturog ka kay dahin. Tanay, nabartek ka. Kasta timbagakan ka ni Baong kabagays. Wen, kabagis liunaing. Nagalas magayam ti ugali na numabartek. Awan respeto na. Na tiawanan bain Baong.
Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo, ngam kasta aramidan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan nakan. Awagan na mulatan tinagan ka. Lakay siya naw. Kuna nakiday. Kay, ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga gininaom ngagmay-may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nakngam. Linaplapdak lang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbain ak feli. Dumaw-dawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas jay ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumadan ka man! Di ka nga rod ang pungtot Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdagan. Anay ko. Alala. Pinagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa nga sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limitam day ta makanawan na pingping mau filay. Di nang ranak ni Bong Uncle Siano. Anya! Maaramin ni Bungday takang ka! Wanang ka, nabayagan adang ranak. Anya! No, di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. Ay, kastagayam tiyar aramidan na kang ka. Uncle. Sana na saya ati kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidan. Diyak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad na adang ranak. Anya! At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. Kastaya ka ba, guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo, ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay solar kaw? Ay, saan na mabalain? Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Agyamanak, tembagam day ta ka ba, guys? Nantagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti solar kaw? Ay mabiit laeng kabagis. Kasaritam tulatan inton saan anabartek. Amangan no saan nakamutladenggen. Ay, siyak ti makamo ka ba, guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay solar kaw? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw pagawi demaun dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat ngan anwa na? Yak kayat nga daaginom dito'y arubayan ti balay kaw. Iso apang nga asem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan kumanatangkan ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder kay ti balayo dito'y solar kaw. Angam, di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kayat mau. Anya? Sapay ko ba, saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, tani rabio na yun. Yak kurso na dati pa nagsasao itay ng Kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ha? Ay nga taramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay.
Makaturturong ako na. Adalemante rabi ay. Nabanuga ka nagapoy di bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibong jag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! Ay, sinalbag abaw. Kugtaran na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Ay, naluktan ikaw. Kalsyano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatin na kayo ni Bong! Ay, wan! Sinalbag abaw. Umaynak matantag batay. Tumpak ako ni Titawa. Agsubling ka lagay siya! Huston, Bong! Di mo dangran niyang Kalsyano! Agawin tan! Diyak magustuhan timbagbaga na itay. Ti amo na nga ta, kat kabain ko, ti awanan bain alagay! Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong! Kapsat ti amam ng Kalsyano! Sular natin ang ipatakdaran tay iti balaytan! Manya kumano kabsat na! Bong pangaasim! Di mo pagaramidan iti dakas ng Kalsyano! Agpakpakaasiak, Bong! Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito ang mapaspasamak! Demonyo mo't gayam da iti akaanakan ta kabagay! Ay, wala ka pa guys. Baglakit din ata nakatarayak idirabi ay timpuakak ititawa. Kano saan natayak kumaitan. Anya! Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Diyak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya! Ay, gusto una abutin ko idirabi kabagays. Kahit anya ti planum ita kabagays. Agawidak, kat nakasarita na dyan, demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agandad ka kumakabagays. Nausawan mo't siguron kabagays. Papanawag lang ni Daiti Sularkaw, tapnod dagong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayain na tagbatan ni Dirabi ay. Kat, anya nga rod ti kayat mo mapasama kita, Uncle Siano. Tsak kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito Sularkaw. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot kada kayo nga gasawa. Nagtalaga kang kagapota ka anakan ka, hanggang kas tumi lagayam ti subad mau. Mapulain ka na bainan ka ako nam? Isa pumanaw kayo lain dito yung Sularkaw. Anya? Nangig mo ti kinunak? Alain niyo amin ain, dagiti gargarit yaw. Kat pumanaw kayo dito yung Sularkaw. Saan amabalin ang Kalsyano? Saan kami apumanaw? Anya? Imanugot ka nagpatakdirak dito sular mo. Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin ati pumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At dakarbayak amang papanaw kada kayaw. Gapot na sular ko na ito, ibaw. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam? Kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mau. Basta, saan kami pumanaw dito sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kalsyano. Anya? Nagkarit ka matayin baong? Ala, pumanaw ka ng Kalsyano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tira aramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amangan, Bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manen. Saan ka di aday ta ti pagsaritaan ta, Feli? Maan kagit din.
Lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsiano. Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kalsiano. Di na kumamat pa'y balod. Masyan ka kumakanyak. Ita, amo maon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimataang iti naramid mo kanyak iti rabi ay. Ti asawam mo't laeng ti ag-witness kayat nakapatayan. Iso nga ita, indarong kan. Agpagpakaasay ang Kalsiano. Kanak-anak, hindi na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol, tinaramid mao. Tinandadim pa ng patay kanyak. Pakawalan na kang Kalsiano. Sinadanak ngagbaliw. Basta isanod mon tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbaliw ti pangidang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw iti naramid mo kanyak. Oh, da kayo magayam tatang. Sumrek kayo Hagyaman akyaw na nakaw. Umay ko awirin ti anak yaw kani Anjay. Awan aramidin nyo itaaya tatang. Ay awan na nakaw. So nga umayak agaw awen. Ay ala, awarin nyo man nga ti apo ko yo. Tarumwar kami kini Anjay. Adala mapan mi katangan. Sige. Ayan ti apo ko kaya. At ajay silid. Agselsil pun tata. Mabit lang tayo bang. Naglaingay ti apo ko ngagsilpaw. Amo na ti taltal magan na. Nasurok lamay sa ti taon na. Naglaingay ngagsilpaw. Ay na. Alaan nyo ti cellphone no madamdama tatang tapno sana maruam. Ay, baybayan nyo lakad ng agsilpaw. Naglaing around. You are very good Junior Abaw. Yun una. How to kalikot a cellphone already. Ay na, madi mo ilang ano ka na yun, tamang ano madadahal ti mata na. Mapangkamin tatang. Wan anakaw. Oh, at itikwar tayo tatang. Tandanan kayo ang mga awir kini Junior. Ay na, saanan. Da kayo kid Jemite. Sa anak may ngagpatpatangdan. Awatan nyo kit din. Ingkay ang merienda ijay store no madamdama. Ala Agyaman nak nga raw. Ay wang, anya nga oras asumangpit kayo ngay. Malam to sigurong tatang, tadapay papanan mi kini Jun. Sige nga raw, aganad kayaw. Pantayan man to apo ko ta, bakit? Apay, inyag mo dito'y balayan ni Junior Bikaw. Awan nga raw mga awawir. Awawiram, tadda papanak. Papa naman aya. Inak agpakulo. Ada inti dyan anak takwartak. Agpakulotak. Nabayagan na jak nagpakulo. Unat man ang tubokaw. Di ka pa lang kami nagpakalbaw. Pakulot ka la, pakulot. Gastos la dayta. Agpakalbo ka kay din. Di si kante agpakalbaw no kayat mau. Jak ngarod kayat ti unat abo. Alaki din. Awawiramon ni Junior. Ayan ni Junior, bakit? Nakaturog. Apay aya. Yawid ka. Nakaturog pa'y mo't. Urayang pa'y amakaring Ay, saan? Tama nga no sumangpeten dagi agasawa. Di da kami amo, arimwar kami ka ni Junior. Aniya? Di mo ibagbaga nga imay ko impabantay king ka ni Junior Makaraman ka kanyak. Nanta, yawid ko ni Junior. Nga uray nakaturaw. Adtoy, ti chinelas kan badoy tatang. Ay na, naggastos kayo pailang. Magyaman na ka. Kulot kayo matan. Unat lati buok yu degsapa. Ay, kwa. Siyak din ang kulot itay. Intugot ko tay kerler ni nanang yaw. Isaw tinusar kaw. Sinsinan na kulot day tao. Yawid yu matan day toy. Inlakaman da kayo ti sidaan niya. Ay no. Ay, agyaman na ka, John.
Talaga nga ipampanakkel kayaw iti asawam. Ta naparabor kayaw. Kun mayat ti biyagyaw. Naaliwanwan. Mayat ti agi parabor, tatang. Basta ada may parabor. Malaksid ano awan. Ala, yawid yun ta si Dayo, talotwon nyo. Papaayaban nak ni Rino nga anak talakay. Inak kano patangganan niya asawa na, tada trabaho na. Kahit tangdanan da ka. Di uray man awan tangdan kaw ta anak kumati tulungak. Agbambanog ka lama mapanijay. Awan tumid la itid na tangdan mo. Kaasi da nga rudmet. Basit latisweldo ni Rino iti pagtrab-trabahuan na. Kasanaw, di mo't ngamin nagadal iday. Di mo't nagpursigi ang nag-eskwila. Di nalatultuladan ni John nakabsat na. Di adal. Kun uray ti asawa na. Di adal may. Di adal dadwa. Darino nga'y. Agpadpada da iti asawa na awan adal na. Santo pala anak da nga anak. Kat kunam ata aday din ang tulong ken ni John. Iso anak ka adal. Ay basta. Di ka mapaniyay. Yung ka nagbambanog. Kung nagsaysayang iti oras mo iyay. Apay ayakas ta ka, bitaw. Nagsasaw ka, kasla may sa ti anak mo. Kasla ni John laang ti anak mo. Pipian ni John ta makatulaw. Ada kwarta na. Ngam ni Rino nga'y, ada nga ron maitulong na kadata. Alaman, pasaray datan to pa iti dawatan na. Nagringat lang nga ron ti biyagdan. Putot pa lang kami na putot, Mike. Tatang, umayak man makilaba. Awan tanom may. Saan kami nakapadeliver? Saan kayo nagpadeliver? Kawan kwartayo pagbayad yaw. Kasta kaday. Uwin nga rod, tatang. Inggatang ko iti bagas kun gatas ti apo ko yo ti sweldaw. Abay, saan pa yan nakatanggap ni bakit mo ya? Saan pa'y tatang? Adamot makabulan ang. Nakatanggap na jayan. Isot paglabao mo na. Tapno makatrabaho ka. Awan na, no di ka agsalungag. Matay kayaw, asimumulagat. Barang makasapulak to lang iti napimpinta sa trabaho, tatang. Kanon to ba ngay? Imposible mapasamak ni kasta. Tawan adal mo. Malaksid no makapidot ka iti balitok ta isaw. Awan na tamungaw. Nay, apay nga inkuyog mo pala na kita anak mo dito yung balay. Nag-aariwawan na. Di gusik idan dito tatang. Ay na, tilan to man makutkutikot dan. Ay bantayam na kita wulwul nga anak mo. Lulu, adda nakitak a chocolate Jeref. Kasla na imas dayjay Ay wan, talaga na imas. Talagapo yabro na chocolate dayay. Hinted na angkel mo ayon. Impawit ka no, tikatugangan na. Ay, niya nga tatiraman dayjay a chocolate, lolo. Ay naimas nagimas launay. Mabalinti dumawat, lolo. Ay saan? Kankanig na dyan, numalpasa ka mangan. Ay, uray basit laang kuma. Nagtangkan ka ti ulo mo nga ubay. Nukuna da saan? Saan? Di mo amuti sa waya. Tatang, umay kami man. Ha? Datay paborito ka manuka. Anjay, dumanon ka. Ay na, kadwam gayam ti paborito nga po ka. Ay, umay ka man, Junior. Kiss Lulo. Ay na. Ay na, maburing ije balay. Iso nga ipasyar ko man laangan. Kaya't nansa ti makikaro ba? Ala. What do you want, Junior Apo ko? You want banana? I have banana in the kitchen. Oh my God, ding Junior, agay-ayan tayo. Ay. Di yung kay ayaman ni Junior. Tama nga numaisurong agulwal. Ay na, baybayan nyo ka di tatang. Gaganga iti ubing tinawulwul. Ay, apay di ka pay agawid aya, tuntaon. Nagawid din ni tatang mi, lolo. Kunana nga mangan kami pa'y ditoy. Aya, inkay nga rudan tumulong agluto, iji kusina. Ala, tonton. Kaya ayaman nyo ni Junior, tasyakon ti mapan iji kusina, wen? Wen, auntie. Inkasukunan dagiti anak tarino. Tama nga no agpapaanawa daman ijayan. Agung at tuman ni tatangan. Madamdaman taon. Saan nabalit at damon ni nanang?
Ay, amom lang arudan akagurguran ni tatang dagiti anak ta. Nawulwul da kanu ngamin. Kuna nga rod ayawid ko idan, ngam ko naman ni nana nga pakanin na pa ida. Ay, kababain ka da nanang kentatang. Imbis ta data kumatimangtad ka da kwadang, saan? Taisuda mati ka na yun amang mangtad ka data. Anyay, bet awanan tamag nga rod bakit? Naimbag ka ni Manong dyan tadaan da. Dakkel nga min di sweldo da iti asawa na. Hiso akay kayat ni tatang ida. Ala, saan mo na panunutin na ita? Adan tulat tamad asit ti Diyos Ni, nagsapa kayo ng imalati dito'y balay tatang. Kariring ni. Wow, intomay kayo ikan iti udang. Napanak nagkamulitay kay. Sinapak tinapan nagkamal. Ni, nagimas ang tatang. Kuna, ada pa'y nayon nakapay. No kaya't yaw, lutuwa kaon. Awan aramidin nyo di balay aya. Ay, awan. Ala, tasya akong timang ilutaw. Anyat kaya't yung alutaw, pritaw, wano isang agkaw. Kita ham da ito yun. Ha? Nangalami ti day ta singsing. Napidot ko iya kataltalunan. Idi na pa na nagaradaw. Anya? Ala, saan sa mo ta sinsinan na singsing day ta? Balitok sa nga ron. Naktuman ipakita iya ilay. Taamangan no na balor da ito bakay. Lakay, gimatang darino iti ado aburias ta. Agtarakan da iti purias. Nay, nangalaan na nga itinggatang da. Inutang da. Saan? Naglakwan na kano iti napidot na asingsing ijay talon. Idi agar arado. Ha? Singsing? Wen, nabalor kano da iti asingsing. Inggatang na adagusan na iti burias. Kita man lati ugali da diyang anak tanya. Gimatang adagos iti burias. Di man lang nang ibingay mo iti kwartada. Ha? Managing bubukot na talaga na diyang anak ta. Pipya pa ni John. Ta saan nga naimaw? Saan na bale at pagbiyagan da mo tinangigatangan na? Ay na. Nagswerte mo tanarinaw. Apay burias ti ginatang na ngay. Di na pala ingatang iti siminto. Kas kadalan lang daw. Tapatarimaan na ti marmarba abalay da. Paaduan na pa'y siguro Iso agim matang adagos iti baboy. Ha? Nakapoy talaga ti diskarte na yarinaw. Ayan ti apo kaw, tau awirag, diyan anak kaw. Nasaya at may kayo tatang. Pakiaw-awiriwan nga ron na JR. Tamapang kami di ospital. Ha? Apay? Sino na ospital? Ni katugangak tatang. Simmang pagatan manipod abroad. Adanadagsan na sakit na. Kat iso ti agagasan na. Anya? Naipos nga ron ti kwartana. Iso ada kami ti mga tultulong kingkwana. Kastaya? Iso apasensya kayon Noowan pa'y maytad mi akwar tayo. Awanan kami ita. Ha? Sige. Okay lang. Awan problema. Sublatan nakman nga agaw awir bakit? Apay, mapangkaman na nagpakulot. Ay, magpakulot na. Awan to pa'y pagpakulot ko. Tadidak mo't ikikanin da dyan. Awan ka no kwartadan. Ha? Agad, gaputawan maitadakan kan. Aglaladot kan nga agaw awir. Ay, si kan tegaw awir. Masaduta ko. Awan mo't agas ti banog ko. Magsaysaya nga la iti oras ko. Nagalas katikas ta nga aramid mon. Idi ada kwarta da Ay, dun. son! Sumanao ka mo, tababakatat! Nakalako kami ni Tibaboy, tatang. At iti kwartayaw. Ha? Ay na! Nagadumot na ito yan. Rino anak ka. Wen, kwartayaw. Inikakmit ni nanang iti kwartana. Ay na! Kamaudyanan na! Pimintas mo't langan ti biyagyaw anak ka. Naayat unay na Apo Diyos, tatang. Patarimaan minto pa iti balay min. Kan palawag ti kulungan ti baboy. Dan nayunak ti gatangag. Ay na! Maragsa ka nakparakin ka, Rino anak ka. Ay wag,
Umayak to iti balayo Tumay ko awiran dagiti apukaw. Lolo, ado ti chocolate may ijay ref mi. Kayat yo? Ha? Umay kayo ijay balay mi, ta ado chocolate may ijay, lolo. Ha? Sige, apaw. Kiss ka man, apukaw. Simingpot kayo, lolo. Italaang ngayong kiss na. Ha? Kwa? Idi kulot ti buok yun na uyong kayo. Ha? Ay na, tila ipagpakamit nga ubeng. Awan ngamin pagpakulot kon. Iso nga unat manan ti bukaw. Ngamit tatay ni kanak ni tatang mo iti kwartak. Agpakulutak manay. Ay, baka umuyong kayo ngay manan magpakulot kayo. Ha? Ay, saan, apo? Nasingpit ako nakanayaw. Papa na ang bitaw. Ije balay darinaw. Tay nakawawi rin dagiti anak na. Apay, di ka mabain iti kastangar aramidam. Ha? No asino tanda kwarta na, iso ti papanam. Itatawanan ti kwarta da John. Saan mo ida napagananaw? Nirino manan ti kay kayat mo, ta iso tanda kwarta na. Saan na pa nang idawdawat? Ngam kasanon, numaawanan da iti kwarta, di panawam tuman idan. Amirisam ka di tiar aramidam, bitaw. Saan na may parbang ti kasta? No asino ti adan, iso ti paboritom. Ngam nawan piman kwarta na, di mo pagananaw. Agyaman ka ata nasing putlatan ni Rino kan ka. Itilikudan ti panangumumsim edi kang kwana. Apay, di ka mabain iti kastangar aramidam, bitaw? Mala, uston bakit? Wag, maamiris ka ti bagbagam, bakit? Surya, pasensya, no ada nagkurangak, bakit? Sana siya ti pagkidawam iti suray. Ni Rino, kanta asawa na. Wag, bakit? Agyaman iti kanayon na panang palpalagip mo kanyak. Bakit?